Piniartut kalaaliminernik neqinik pisiniarfinnut toqqaannartumik tunisisinnaalluaraluarlutik inatsisinit akimmisaartinneqartuarsinnarput. Brugsenikkunnut soorlu Pisiffikkunnut tunisinnaasuugutsigit tassa. Pitsaanerpaarpaassagaluarpoq piniartunut iluaqutaasut. Sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli una tassa uuliap akia uani qanoq nikerartigisinnaasoq ullormiit ullormut takuneqarsinnaavoq. Naak aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ikummatissat akiisa akitsuusersorneqaraluarpata innuttaasut maluginavianngikkaat eqqissisaagaluartoq aappaagumut ikummatissat akii siulittuutigineqarsinnaanngitsoq paasinarsivoq. Ikummatissamut naalakkersuisup Andreas Uldumip ikummatissamut akitsuinissaq, imaluunniit akitsuinnginnissaq pillugu Qanorumi ippassaq oqariartuutaa tusaqqaalaartigu. Tassa siorna akiusoq septembarimi 94 dollari nappartaq, taamatut tagginneqarsimavoq, taava massakkut ukioq manna affaa sinnerlugu apparnikuugama, taamaammat isumaqatiginninnialeruni Polar Oil akikinnerusumik uuliamik pissarsissasoq naatsorsuutigigatsigu nunarsuarmi pissutsit nikittussatut isikkoqannginnami. Anda Uldumip ilisimatitsissutigisaa tassa ikummatissanut akitsuut 10 øremiit 55 ørenik qaffappat taava arlaannaalluunniit akiliinerussanngitsoq, tamanna Polar Oilimiit oqaatigineqarnikuunngisaannarpoq. Ingerlatseqatigiiffimmiit tassa Polar Oilimiit Namminersorlutik Oqartussanut ilisimatitsissutigineqarnikuunngisaannarpoq aappaagumut ikummatissap qanoq akeqarumaarnissaanik, Polar Oilimi ikummatissaqarnermut pisortaq Terje Nygaard Qanoruumut oqarpoq. Nunarsuarmi uuliap akiata nikerarnera assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaasarpoq. Nunatsinniit sunniuteqarfigisinnaanngisatsinnik. Uuliatilissuit OPEC taakkua annertunerpaamik aalajangiisinnaassuseqartarput uuliap qanoq akeqarsinnaaneranik. Ullormiit ullormut nikerarsinnaasarpoq. Imatut nikerarsinnaatigaaq ukiup siuliani akikinnerungaatsiarsinnarluni ukiup tulliani akisunerungaatsiarpoq. Aammalu akikilleqqilluni. Nikerartuarsinnaavoq taamaalilluni. Taakkuinnaanngillat sorsunnerit, ajunaarnersuit, uuliamik allamik nassaarnerit, assigiinngitsorpassuit uuliap akiinut nikerarsutaasinnaasarput. Assersuutigalugu piffissami makkunannerpiaq Europamut Syriaminngaanniit nutsertorpassuit. Taakkua uuliamut ataasinnguamilluunniit attuumassuteqanngikkaluarlugit uuliap akianut sunneeqataasinnaasarput. Kangiani Qiterlermi uuliamik allamik nassaartoqarpat imaluunniit taakkua isumaqatigiinnerisuit uuliap akia nikerarujussuarsinnaasarpoq. Aamma nunarsuarmi allami uuliamik nassaartoqartillugu uuliap akia apparsinnaasarpoq imaluunniit aamma qaffassinnaasarpoq. Taamaattumik politikerit kialluunniit siumoortumik siulittuutigisinnaaneq ajorpaa aappaagumut aappaaguagulluunniit uuliap qanoq akeqarsinnaanera. Allarluinnarmullu nunatsinni naartulertut affaat sinnerlugit naartuersittarput, naartuersittartummi amerliartoqqilersut ippassaani oqaluttuararput. 5,5 centimeteriusarpoq tassa. Kisitsimmi kingulliit 2013-imeersut takutippaat ukiumi tassani naartuersitut 873-iusimasut inunngortuniit 50-inik amerlanerullutik. Ukiut siuliini kisitsisit qiviassagaanni naartuersittartut inunngorsimasullu aamma assigiinnangajapput. Tamatumalu saniatigut naartuersittartut amerleqqillutik. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen ualisoq maani pulaartigaarput, naartuersittarnerillu inunngortuniit amerlanerunerat qanoq qisuariarfigineraa aperivarput, imalu akivoq. Tassa uissuuminarpoq, tupaallaatiginngilara peqqinnissamut naalakkersuisutut, ilisimagakku ullumikkut nunanut avannarlernut aamma nunanut allanut sanilliulluta nunatsinni naartuersittartut amerlasoorujussuusut, kisianni suliassaqarpugut annertuumik. Tassa sunarpiaq pissutaarpiarnersoq maannamut ilisimaneqanngilaq, qanoq paasiniassuisiuk? Tassa ullumikkut naartuersittartut qiviarutsigit 2024 missaani ukioqakkajunnerupput. Taakkuuppullu aamma ilinniartut. Kisianni peqqinnissaqarfik, atuarfeqarfiit, taavalu aamma kommunit suliniuteqartareerput naartuersittarnermut tunngatillugu. Soorlu assersuutigiinnarlugu millionit arlallit atorneqartarput. 9. klassini, 10. klassini paasititsiniaanerneq. Aamma atuarfimmi pisussaatitaaffeqarpoq tamakkuninnga paasititsiniaanissamut. Suliat tamakkua ingerlagaluartut, naartuersittartut ajoraluartumik nunatsinni suli amerlasoorujussuupput. Taamaammat isumaqarpunga taakkua inuusuttut naartuersittartut 2024 missaani ukiullit. Aamma misissuinerup takutissimavaa soorlu usuupuuni aallerneq, paqumigineqartartoq napparsimavinnut. Taamaammat eqqarsaatigivara tamakkua naartunaveersaatit usuupuut allallu immaqa paasissutissat. Ilinniarfeqarfinnut, aammalu immaqa klubbinut, inuusuttut ornittagaanni siammarternerusariaqarpagut. Doris, tassa ukiorpassuarni naartuersittartut amerlajuaannartut ilisimaneqarpoq. Neqitalimmik iliuuseqartoqassasoq qanoq iliussuisi? Tassa isumaqarpunga neqitalimmik iliuuseqarneq annertoorujussooreraluartoq, soorlu paasititsiniaanerit annertuumik atuarfinni ingerlanneqarput. Aammalu paasititsiniaanerit TV-kkut allatigullu ingerlanneqartaraluarput. Kisianni nunatsinni sumiginnaani taama annertutigitillugu. Ajornartorsiutit taakkua annertoorujussuupput nunatsinni. Taamaammat aamma qanoq annertuumik pisariaqartitsiffiuvoq soorlu ikiuisinnaasunik annertuumik peqarnissarput. Kisianni oqareernittut soorlu tamakkua usuupuut allallu siammarternerusariaqarpagut, paasititsiniaanigut ingerlattuartariaqarpagut. Ja. Doris Jakobsen, qujanaq takkukkavit. Greenland Minerals and Energy inaarutaasumik qinnuteqarnissaminut piareerpoq. GM-ip naatsorsuutigaa Narsap eqqaani Kuannersuarni piiaanissamut qinnuteqaanni ukiup uumanikinnerani Namminersorlutik Oqartussanit tunniutissallugu. Sermitsiaq taama allaaserisaqarpoq. Inuiaqatigiinnut avatangiisinullu kinguneqaataasinnaasunik misissuinerit maannakkorpiaq naammassiniarneqaleruttorput. Neriuutigaarput tamakkua tamaasa piiaanissamut qinnuteqaat ilanngullugu ukiut nikinneranni Namminersorlutik Oqartussanit tunniussinnaassallutigit. Johannes Kødet, GM-imi Corporate Social Responsibility-mi pisortaq oqarpoq. Kalaaliminertornerulernissarput Naalakkersuisut politikereraat Brugsenilu kalaaliminernik tunisaqarnerulerusukkaluarpoq soorlu tuttunik. Pisiniartullu ullumi naapitagut imaluunniit piniartullu ullumi naapitagut pisiniarfinnut aamma tuniserusupput malittarisassalli aporfiupput. Tuttu una pisiniarfinni tuniniarneqaqqusaanngilaq, kisimiinngilarli. Arfinilinnik pisaqarpunga. 28-nik ukiulik Arne Hansen meeraallunili aavariartarpoq. Pisiniarfinnullu soorlu Brugsenimut tunisisinnaanissamut periarfissaqarusukkaluarpoq. Oqilisaataassagaluaqaaq soorunami uagutsinnuinnaanngitsoq aamma allanut kusanarnerusumik ingerlaqqissinnaalissagaluarpoq neqit. Soorunami. Niuertarfimmiileruni. Piniartoqatiminit massakkullu kalaaliaqqami tuniniaasumit taperserneqarpoq. Ilungersorusaaginnarata, tuniniaalluta ilungersorusaaginnarata toqqaannavissumik. Brugsenikkunnut soorlu Pisiffikkunnut tunisinnaasuugutsigit tassa. Pitsaanerpaarpaassagaluarpoq piniartunut iluaqutaasut. Kisimiinngillallu. Tuttunniartut soorunami tunitsivissarukkaangamik erloqisarput. Piniakkatik aamma inuussutissarsiutertut ingerlaqqikkusullugu periarfissaagallartillugu. Brugseni toqqaannartumik piniartuniit tuttunik piserusuttaraluarpoq. Så vil vores mulighed for at skaffe grønlandske kødprodukter blive meget større. Kalaallit Nunaanniit neqinik pissarsisinnaaneq annerujussuanngussagaluarpoq, ingammik soorlu tuttut maani Nuummi allanilumi silatinnguatsinniittut. Suliffeqarfiit inuussutissaleriffiusut pillugit Namminersornerullutik Oqartussat nalunaarutaa 1998-imeersoq malillugu pisiniarfiit toqqaannartumik piniartuniit piseqqusaanngillat. Tamannali allanngortinneqartariaqarsorineqarpoq. Inatsisartut, Naalakkersuisut, taanna annerusumik oqalunniarlugillu kalaaliminertornerusasut kalaallit. Taava aqqutissiuuttariaqaraluaramik pitsaanerusumik. Piniartullumi ullumi oqaluussatta pisiniarfinnut tunisinissamut piareersimapput. Tamanna nalunanngilaq soorunami pilerisoqassaaq imaluunniit piareersimasoqartuaraluartoq tunisisinnaanermut. Tuniserusussinnaassagaluarpunga tuttunut soorunami ajornanngitsuuppata tunisinissat tamarmik. Kalaallit Japanimiullu ullaaq manna qaninnerulerput, oqaluttuarisaanermimi siullerpaamik ilisimatusarneq pillugu nunat taakku akunnerminni suleqatigiinnissamik isumaqatigiissummik atsioqatigiipput. Pinngortitaleriffimmi atsioqatigiinnerup imaraa Issittumi ilisimatusarneq silap pissusaata allanngoriartornera pillugu nunarput Japanillu akunnerminni ilisimasanik avitseqatigiittarnissaat. Ilisimasanik paarlaasseqatigiittarnissat tassaapput Pinngortitaleriffik kiisalu Japanimi ilisimatusarfik National Institute of Polar Research. Isumaqatigiissut piffissalinngaanngitsumik isumaqatigiissutaavoq aningaasalersornissaalu nunat taakkua akunnerminni avitseqatigisussaavaat. As a director of the NIPR. Ilisimasaqarfimmi NIPR-imi pisortatut assut tulluusimaarpunga Kalaallit Nunaanni tassa Nuummi silageqisumi una isumaqatigiissut atsioqatigiissutigisinnaagatsigu. Taavalu Japanimiunit nunanut allanut nutaarsiassanut saaginnariarta. Qimaasorpassuit Kroatiakkoorlutik Europamut ingerlaqqinniartut uivertitsipput. Ungarnip qimaasuniit Europamut isaaffiunera sapaatip akunnerani uani unippoq. Qimaasummi ingalasimaniarlugit killeqarfik 175 kilometerinik takitigisumik ungaluusersorneqarpoq. Tamatuma kingorna qimaasut Kroatiakkoorlutik aallartipput. Ullulli marluk qaangiutiinnartut nunap ministeriunerata qimaasumik tiguseqqissinnaanatik oqaatigaa. Ali isto tako nije rješenje niti da ljudi ostaju u Hrvatskoj, da se Hrvatska pretvori u ono što Tiguseqqissinnaanngilagut, ulluni marlunni kingullerni inuit 13.000-it Kroatiakkoorput. Taakkulu ilaat ingerlaqqipput. Aqussinnaajunnaarpagut tamaaniitissinnaajunnaarlugillu. Press conference opening of the 70th. Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaat Ban Ki-moon Syriamiit qimaasorpassuit maanna Europamut apuussortut pillugit oqallinnermut akuliuppoq. Nunallu siuttui erseqqarissumik oqariartuuteqarfigai. Men, women and children fleeing war and persecution deserve real support. Angutit arnat meeqqallu sorsunnermiit qimaasut tapersersorneqarnissamik pisariaqartitsipput. Aamma nunaseqqagallarnissamut atatillugu. Inuit nunaminni ajorluinnartumik misigisaqartut, qaartartumeerinernillu ulluinnarsiuteqartut, nunanut allanut inuuffigisinnaasaminngukartussaapput. Nunaminni siunissaqanngikkunik allamut ingerlaqqittussaapput, tamannalu pissusissamisoorpoq. Kinaluunniit taama misigisaqartoq imminermut meeqqaniluunniit pillugit allatut iliorsinnaanngilaq. На месте! Pokaalip uumma pinnanniarneqarnissaata aallartinnissaanut ullut tuusintiinnanngorput. Isikkamimmi arsaalluni nunarsuarmi tamani pissartanngorniunnerit Ruslandimi aallartinnissaanut ullut tuusintiinnanngorput. Tamannalu russit ullumikkut nalliussivaat. Который, уверен, войдёт в историю мирового спорта и мирового футбола. И главное, Tikeraartoqarnissarput tikilluaqqusinissarpullu qilanaariuaannarparput. Aaqqissuussilluarumaarpugut. Qularinngilaralu timersornerup iluani, arsaannerullu iluani, oqaluttuarisaanermut ilaalerumaarluta. Nunarsuarmioqatigiit arsaannikkut ataatsimoortissavagut, iluatsitsilluarisi. 2018-imi Ruslandimi takussaagut. Savaaqqanik savanillu toqoraaneq ataasinngorpat Neqi A/S-ip Narsami nersutinik toqoraaviani aallartilerpoq. Savallu Angalanerminni kingullermi angallatissaat Atitooq assartuinissaminut piareerluinnalerpoq. Savat savaaqallu aamma akunnittarfeqarput. Hoteliani taasarparput savat assarteriffissaani savat iluaniitissaassapput tamarmik. Atsami sasornerujukkaartarput tamatigut. Atitooq aatsaat savalereerpoq. Una aatsaat savalereerami. Taamaakkami nutaanik sanasariaqarpoq. Sunalu tamarmi centimetereqqissaartariaqarpoq. Tassa taamaappoq tamarmi assigiiaaqqissaarniarsarigamik nutaanik pilersornikuugami tassami tamarmi. Savalernissarsuarmi qanillilluinnarpoq. Sapaatiippat siulliit qanisartuunninngaanniit aassappat. Qaammat ataaseq sinnerlugu savateqarfiit 40 tulleriiaallugit aallerfigineqaqattaassapput. Tassa oktober 20 qaangilaarnerat tungaanut. Kingulliit taakku naluara massakkut nersussuartaqassanersoq. Savat akunnittarfiat marlunnik qalereeqarpoq. Tassa etagiat qulaani ataanilu tassa taakkua taamatut inissisimapput. Usisumik aamma tassa taamaappoq. Savat savaaqallu tattorliupallaasanngitsut ilimagineqarpoq. Naamik, uani tassami ilimanakkuloorujussuanngilaq annertunermik siumukajaaq annertunermik agguataarnikuullutik. Assartorneqartullu paarilluarneqartariaqarput. Tassa narsap tungaanut nakkutigerujoortarparput qulaaniit ataaniittullu aqipisimasoqannginnissaa, taava nanertuuttoqannginnissaa. Qutaanaallugu silamiissinnaasarpugut nakkutigalugu toqusoornaveersaarlutik sapinngisaq tamaat. Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanorooq kingulleq tamaanga killeqarpoq, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.